An teachtain seo, beidh muid plé na sauna, agus tá cultachaí agus festas muas mo chóirín seo ar an mabhart. Is, tá mis go le breanú ar chola físa, agus tá go an cheiste chur. Meastú céir de bheith me I gléasa suas mar gaí hauna. Agus freagról tusa an cheist le, beidh tú I gléasa suas mar agus an freagra. Bí cuaramach, I níon ocail mar tag an séimhú, mar hampla, beidh tú I gléasa suas mar chailleach, nó púca, beidh tú I gléasa suas mar fúca. Dígann tú? Ítach. Mar sin, céir seo hálinn seo? Brálín. Agus cin dátar? Dá bán. Meastú, céir de bheith me I gléasa suas mar gaí hauna. Go díreach, beidh me gléasa suas mar fúca. Ítach. Céir seo? Ai, fidil, nó másc. Céir de bheith me gléasa suas mar gaí hauna. Beidh me gléasa suas mar seanbhean nó mar hanbhean. Nis, céir seo? Clóca agus scarf. Agus citáir, nó orb. Buin óir. Meastú, céir de bheith me gléasa suas mar gaí hauna. Beidh me gléasa suas mar aulaí mara. Agus an muinteán tasa, céir iad seo? Smidú, nó paint le cuid ar dai. Agus déitach tú gléasa suas mar rud a bheith faoin spéid má chun tú smidú ar tain. In aice le sin, céir seo? Is caille atá an. Meastú, céir de bheith me gléasa suas mar gaí hauna. Beidh me gléasa suas mar bhrídóig zombie gaí hauna. Ó, bán deargs, céir seo? Is scíáin atá an agus slipéirí. Meastú, céir de bheith me gléasa suas mar gaí hauna. Beidh me gléasa suas mar hióig. Go hálinn. Ó, céir seo? Is scuaib atá an. Agus céir tá ar mo cheán nó ar mo chloigeann. Tá hata cailí orm. Mar sin, meastú, céir de bheith me gléasa suas mar gaí hauna. Beidh me gléasa suas mar chailleach gaí hauna. Áhá. Agus céir seo? Is folt bréige atá an. Cin dátar? Tá grúig rua chatach agus hata. Meastú, céir de bheith me gléasa suas mar gaí hauna. Beidh me gléasa suas mar ar grín. Ábhar. Nis, ní gágat do chud cultachaí cheannach do gúnaí, détá I dtíana. Mar sin céir seo? Is drobal atá an. Meastú, céir de bheith me gléasa suas mar gaí hauna. Beidh me gléasa suas mar chut. Tá dribal seo láimhionanta le ritógaí agus stocaí.